Oke, jumpa lagi dengan IMV Motor Gun. Mohon maaf, IMV Motor agak jarang upload video tutorial sekarang dikarenakan ya namanya tutorial itu kan berhubungan dengan ide kreatif. Terkadang kita ya otak kita kalau lagi banyak pikiran itu hilang lah ide. Jadi akhirnya nggak bisa upload video tutorial. Paling review-review barang juga jarang kalau ada barang baru aja ya. Nah, sekarang ada ide baru lagi. Ya, idenya adalah bagi agan-agan yang bosan dengan suara klakson original atau bawaan motor, nih yang seperti ini. Ini kebetulan saya copot ya. Nanti tutorialnya ya terpaksa di sini, saya males bongkar-bongkar motor soalnya. Jadi ini ada klakson bekas, ini asli bawaan motor ya. Yang saya copot dari motor. Ini kalau apa yang biasa kan suaranya ya hanya itu aja gitu, nggak stereo. Nah, kita akan buat supaya suara klakson ini lebih stereo dan kenceng, suaranya hampir mirip-mirip kayak Avanza atau Xenia. Nah, caranya bagaimana gitu? Caranya bagaimana? Yang perlu kita siapkan adalah nih, tereng ya, ini klakson satu lagi. Jadi harus beli klakson satu lagi ya. Klaksonnya sama, cuman ini yang murah ya. Ini yang agak dribble sedikit. Kalau sini kan yang bawaan motor dia agak ngebas. Jadi harus cari klakson yang suaranya berbeda dengan yang ini. Ini yang agak ngebas, ini agak dribble. Jadi nanti kalau di dua-duanya dinyalain jadi stereo. Harga klakson ini murah kok, cuman paling mahal 15.000 ya. Di toko saya juga saya jual cuman 15.000 nih klaksonnya, dengan relay seperti ini ya. Nih ditambah relay seperti ini agar suaranya itu biasanya kalau motor dalam keadaan jalan kan semuanya aki itu berebut setrum. Ada ngesen, ada lampu belakang, ada lampu depan, ada klakson, dan ada lampu senja. Jadi akhirnya berebut setrum. Akhirnya yang ke klakson ini agak pasokan setrumnya agak berkurang. Tapi kalau pakai ditambah relay, dia akan stabil pasokan setrumnya ke klakson ini. Jadi suara klaksonnya ini akan tetap stabil bunyinya ya. Oke. Terus untuk aplikasinya, untuk aplikasi relay, kalau untuk pasang relay. Tapi kalau bagi motor-motor gede sih kayak NMAX itu kayaknya nggak perlu sih. Kalau memang agak susah cara pasangnya, ribetnya, ya nggak perlu pakai relay, nggak apa-apa. Tapi pakai relay itu akan lebih bagus gitu. Cara aplikasinya seperti ini. Ini kan relay ya. Ini jadi yang 30. Yang 30 tuh langsung ke plus aki, sedangkan 85 dan 86 ini ke soket bawaan klakson. Jadi soketnya itu dicabut dua-duanya, dimasukin ke 85 dan 86. Sedangkan yang 87 ini ke positif klakson, di jumper atau di paralel ya. Kemudian yang kaki klakson yang satunya lagi juga di jumper atau di paralel ke min aki atau ke negatif atau ke ground motor ya. Ini di screenshot aja deh biar lebih gampang. Oke, sekarang kita coba satu-satu dulu nih yang bawaan motor, yang originalnya ini bunyinya seperti apa. Oke, bunyinya seperti itu. Sedangkan yang ini suaranya agak berbeda. Oh. Dia agak lebih cempreng, agak lebih treble. Makanya akan kita kombinasiin antara yang bass dengan yang treble. Jadi suaranya seperti apa kira-kira. Oke. Ya. Sebentar kita pasangin dulu. Jangan ngeliatin kabelnya ini kan ya. Kalau ngeliatin dari sini mah akan malah pusing nanti. Liatin tadi yang skema udah saya bikin di apa namanya tadi, di kertas ya.
Yang kirinya suaranya seperti apa? 1. Ini biar nggak kelihatan. Oke. 1, 2. Mantep kan suaranya, bro? Kayak ya mirip Avanza KW gitu, maksudnya seklaksonnya klakson KW, bukan Avanza-nya yang KW. Ya klakson Avanza KW lah gitu. Tuh, bunyinya seperti itu. Ya, jadi tinggal nambah yang ini aja. Ini 15.000 harganya. Kalau bagi agan-agan yang dekat ya silahkan merapat ya. Kalau mau beli yang seperti ini, di deskripsi videonya ada alamat lengkapnya di bengkel kami. Kalau yang jauh ya cari aja yang seperti inilah caranya supaya membedakan suaranya itu. Kalau beli di toko ya minta dicoba di toko, coba suaranya. Begitu dicoba suaranya, ada agan juga mencet klaksonnya sendiri, suaranya sama apa beda. Kalau beda ya dibeli, kalau sama ya jangan, nanti nggak stereo. Karena hasil stereo itu harus beda antara A dan B nya. Oke ya, cukup paham ya? Oke lah, silahkan. Kalau bermanfaat ya, kalau mau dipraktekin ya silahkan. Ini buat anak-anak sekolah ya cocok lah, budget-budget yang budget ya, uang saku anak sekolah. Kalau mau beli yang Denso disk gitu kan mahal ya, 150 kan lumayan. 150 tuh udah plus pasang, biasanya kalau di bengkel saya itu 150 udah plus pasang semuanya. Yang Denso disk gitu udah sama relay udah semuanya. Tapi kalau hanya ini kan tuh menambah 15.000 ini, bro. Murah meriah dan suara klaksonnya juga lebih. Ya lumayan lah daripada lumayan. Oke bro, oke cukup deh, sekian deh tutorialnya. Kalau bermanfaat ya tolong di subscribe yang belum subscribe, dan tolong di like atau di share dan juga komen di video ini. Oke, terima kasih, cukup sekian dan mantap.